Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib aeg-ajalt natuke progeda. Me jõudsime oma mänguga nüüd siis sellisesse seisu, et tegelast on võimalik klaviatuuri pealt juhtida. Me saame muuta ka seda kiirust, millega tegelane liigub. Aga probleem on selles, et tegelane liigub praegu suvalisest kohast suvalisse kohta ja üldse mitte ruudust ruutu. Me tahaksime seda tegelase käitumist muuta ja tahaks muuta niimoodi, et kui tegelane seisab, siis me loeme klaviatuurilt klahvivajutuse, vaatame millisele noole klahvile see vastas ja vastavalt sellele liigutame siis tegelase ühest ruudust teise ja sel hetkel, kui ta liigub, ei peaks olema klahvise kalla vajutatud, see liikumine peaks olema automaatne. See tähendab seda, et see liigutamine reaalselt peaks toimuma ka siis, kui ei ole parajasti klahvi vajutatud. Me peame tegelikult selle liigutamise osa siit klahvi vajutuse kontrollimiselt välja tõstma. Ja me tahame seda klahvi vajutust kontrollida ainult siis, kui tegelane paigal on, siis selle peale me peaksime panema paika, mis suunas kui kiiresti liikuda. Ja siis me peaksime liigutama isegi juhul, kui parajasti klahvi alle ei haita. Seega selle tegelase käitumine peaks hakkama toimuma kahes erinevas režiimis. Kõigepealt üks režiim, kui tegelane on paigal, siis me kuuleme klaviatuuri, paneme paika tema liikumiskiiruse ja siis kui liikumiskiirus on paika pandud, lülitatakse sisse liikumisrežiim ja sel hetkel enam klaviatuuri kuulata vaja ei ole. Siis peaks liikumine olema automaatne. Kuidas eristada neid kahte režiimi, tegelase seismise režiimi ja liikumisrežiimi? Selleks võtame kasutusele uue muutuja. Ja ma panen sellele muutujale nimeks var, nagu siis variable, ehk siis muutuja. Ja paneme talle nimeks tegelane seisab. Ehk siis see on nii-öelda lipp, mille me tõstame püsti siis, kui on meil see paigal olemise režiim. Ja me anname sellele muutujale ka algväärtuse ja selleks algväärtuseks saab olema false. Tegelane seisab on nüüd uut tüüpi muutuja. Me oleme enne näinud muutujaid, mille väärtuseks saab olla näiteks arv või ka mingisuguse fondi kirjeldus või mingisugune näiteks pilt või näiteks mingisugune andmestruktuur. See tegelane seisab on inimetud loogilist tüüpi muutuja. Temal võib olla kaks väärtust, kas tõene või väär. Ja väära väärtuse kirjeldamiseks on meil siis võtmisena false. Tõese väärtuse kirjutamiseks on olemas võtmisena true. Ka seda, ma arvan, läheb meil hiljem vaja. Tegelikult me oleme loogilist tüüpi muutujaga korraks juba kokku puutunud küll. See väärtus keys pressed on ka tegelikult loogilist tüüpi muutuja, mis tõstetakse süsteemselt trueks või tõeselt siis, kui klahv on parajasti alla vajutatud. Nii, aga nüüd siis kirjutame siis siia ümber selle režiimi kontrolli. Oih, ma vist tegelikult kirjutasin valesti, ma tahtsin see kirjutada loomulikult tegelane seisab on alguses true, vabandust, sest alguses tegelane seisab. Nii, ja kirjutame siis siia ümber kontrolli. If tegelane seisab. Nii, paneme siia loogiline sulu ka. See kaanek kädem on natukene aktiivne, ta kirjutab mulle kohe lõpetava sulu ka ära. Mina tahan selle lõpetava sulu kirjutada siia lõppu. Ja teeme siis treppimise ka korda. Nii, meil on siis kõik ilusti treppitud. Näete, seda, et kas teil on ilusti treppitud, näete nende lõpetavate looksulgute järgi, need peaksid tulema niimoodi ilusti üksteise järel. Nii, ja nüüd, kui tegelane seisab, siis ma ei taha siin mitte reaalselt liigutada, vaid ma tahan panna paika, sisuliselt selle liikumisvektori, et mis suunas ta peab hakkama liikuma. Ja tema liikumise kirjeldamiseks me võtame kasutusse kaks uut muutujat. See on siis kiirus x suunas, anname talle alguses väärtuseks 0, ja kiirus y-suunas. Anname sellele ka alguses väärtuse 0. Tühika vahe. Nii. Ja nüüd siis
kui tegelane on paigal ja klahvi on vajutatud ja see klahv juhtus olema parempoolne klahv, siis ma sätin selle kiirus x-i võrdseks kiirusega. See ei ole enam mitte suurendamine, nagu me enne koordinaadiga tegime. Suurendama me hakkame väljas pool seda kontrolli, vaid me sätime lihtsalt paika, et enam kiirus x ei ole mitte 0, no, vaid see, mis ta meil siin määratud on, praegusel juhul siis näiteks 4. Nii, ja teine asi, mille ma pean siin paika sätima, on see, et nüüd ma pean minema seismisrežiimist liikumisrežiimi. Seega ma ütlen, et tegelane seisab on false. Ehk tegelane ei seisa, tegelane hakkab liikuma. Nii, tuleme siis sellest välja. Ja teeme siis samasugused muutused ära ka teistes nendes harudes. Nii, ma panen siis siia kiirus x võrdub. Aha, aga nüüd ma ei taha enam vasakule liigutamiseks jätta kiiruseks 4, sest noh, me hakkame liikma selle x-koordinaadile seda kiirus x otsa. Ma tahan, et siin oleks miinus 4. Seega ma pean selle kiiruse miinus 1-ga läbi korrutama. Nii. Ja jällegi paneme paika, et tegelane seisab on nüüd false, sest me tahame üle minna liigutamisrežiimi. Nii. See on nüüd koht, kus te võite selle video korraks kinni panna ja mõelda, mida siis tuleb teha y-koordinaadiga. Pange siis see video korraks kinni, tehke need muutused ka ära ja siis pange video jälle käima ja vaatame siis, mis me selle liikumisrežiimiga teeme. Ja võite tegelikult seda ka ise natukene mõelda, mis moodi see välja peaks nägema. Head küsimist teile! Ja tere tulemast tagasi. No, ega siin muud ei olegi, kui üles ja alla liigutamise klahvide puhul ma peaksin siis võtma kiirus y-iks miinus 1 korda kiirus, sellepärast, et üles liigutamine tähendab koordinaadi vähendamist. Ja alla klahvi puhul ma sätin siis kiirus y-iks lihtsalt kiiruse. Nii, see on siis kõik, mis me peame tegema juhul, kui tegelane seisab. Me paneme paika kiiruse suuna ja suuruse ja ütleme, et tegelane enam ei seisa. Aha, vaat, siia ma pean ka muidugi kirjutama, et tegelane seisab on false ja siis ka siia, et tegelane seisab on false. Nii, ja nüüd ma siis pean panema kirja, mis juhtub, kui tegelane ei seisa. Ehk siis, kui meil on tegelane seisav on false. Ja seda ma saan teha nüüd niimoodi, et ma saan sellele if-käsule kirjutada juurde teise osa. See osa siin täidetakse siis, kui tegelane tõepoolest seisab. Aga muul juhul ma saan kasutada võtmesõna else, no, mis tähendab siis no, muidu või vastasel juhul. Ma kirjutan siia ka kommentaariks, et tegelane liigub. Kommentaarid töötavad niimoodi, et sellest kahest kaldjoonest kuni rea lõpuni ignoreeritakse kõike, nii et ma võin kirjutada kommentaare ka samale reale. Ma ei pea neid kirjutama tingimata eraldi seisvale reale, nagu ma siin tegin. Ma saan neid kirjutada ka rea lõppu. Nii. Ja mis on siis see, mida ma tahan teha juhul, kui tegelane liigub. Vaat nüüd on see koht, kus ma siis tahan muuta seda tegelase x-koordinaati kiirus x-i võrra ja tegelase y-koordinaati kiirus y-i võrra. No üks neist peaks mul ikka, oi, vabandust, ma olen valesti kirjutatud. No, üks nendest peaks endiselt alati 0 olema, nii et tegelikult üks nendest ridadest ei tee sisuliselt midagi. Teine aga suurendab siis seda asukoha koordinaati, noh, kas siis vastavalt positiivse
või negatiivse kiiruse võrra. Nii, ja see on nüüd programm, mida on võimalik käivitada. Ja katsuge nüüd välja mõelda, mida see programm teeb. Ma võin teile ette öelda, et see programm ei tööta veel päris õigesti. Meil on siit ühtest puudu. Aga vaadake selle programmil otsa ja enne käivitamist üritage mõistatada, mida see teeb. Pange video kinni, nuputage natukene ja kui teil on hüpotees valmis, siis proovige seda oma siin programmi aknas ja siis pange see video jälle käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Ma loodan, et teil oli lõbus nuputamine. Noh, vaatame siis, mis see tegelane teeb meil. Noh, kui ma võtan klahvi, siis näete, tegelane hakkab liikuma ja liigub mul ekraanist välja. Ja ükskõik, mis klahvi ma siin vahepeal veel vajutan, siis see tegelane enam seisma ei jää. Ja põhjus on selles, et kui klahvi vajutati, siis me panime tegelase liikuma, ütlesime, et ta enam ei seisa. Ja sellest režiimist tagasi me kunagi ei tulegi. Meil ei ole üldse niisugust kohta programmis, kus oleks kirjas, et tegelane seisab võrdub true. Sest kui tegelane jõuab nüüd kuskile siia ruudu peale, noh, me peame seda kuidagi kontrollima, siis me peame selle tegelase liikumise jälle ära lõpetama ja seda me praeguses programmis ei tee. Aga see ei mahu enam ka selle videoraamidesse ära ja me tegeleme sellega järgmises videos. Kohtumiseni!